fell-awen, azul i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul d aḥmayan, ay atmaten, ay iqbayliyen. Nebɣa kan ad d-nesqerdec akka ciṭuḥ kra n temsal i nwala ass-agi, ama di Si Mḥemmed, di Sidi Mḥemmed, ama di tmurt taqbaylit, anda iqerriḥ lḥal mi ara twaliḍ tawacult tuɣal s axxam-is tufa-t yerɣa. Iqerriḥ lḥal ma tawiḍ yid-k dderya, ad walin amkan-nni i d-lulen, amkan anda leɛben, amkan anda i d-gganen, ḥaca iɣed i s-d-iqqimen. Iqerriḥ mliḥ lḥal. Donc, ad rǧuɣ ciṭuḥ ad d-taweḍ Merkul. Donc, azul fell-awen. Azul ay atmaten. Ẓriɣ ahat ur ɛniɣ ara lmumun lɛali bac ad xedmeɣ live. Donc, ad ken-nerǧu ciṭuḥ ad d-tkecmem. Contretemps deg leɛḍil. Ad qeɛdeɣ iman-iw. Ay, ay, ay. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Wid akk i ɣ-d-ismeḥsisen, wid akk i ɣ-d-iṭṭafaren, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, nebɣa, akken i d-nniɣ, ad d-nesqerdec ciṭuḥ kra n temsal i nwala ass-agi, ama di Sidi Mḥemmed, Merci, c'est gentil. De temps en temps, j'essaye. Donc, aṭas, aṭas iqerriḥ lḥal, walaɣ kra n twaculin sfeqdent s ixxamen-nsent. Tayemmat-nni irefden axxam-nni, xaṭer d tayemmat i yetterfaden axxam, d argaz i t-ibennun. Agi ugerdan-nni, axxam-nni d dduḥ-nsen, din i d-kkren, din i leɛben, din i tturaren. Donc, ay Iqbayliyen, ad tejreḥ tasa-k mi ara twaliḍ tawacult tewweḍ s axxam-is, tufa ala iɣed i s-d-yeqqimen. Ad tegzem tasa-k ma twaliḍ aqcic, un adolescent beaucoup plus, ikcem s axxam, yettxezzir, il était étonné deg uqerruy-is. Ẓriɣ belli yura un traumatisme, ay nekkni tamurt taqbaylit, ulac wi ɣ-ittabaɛen mi ara nili di lḥala am tagi. Wanwa ara ɣ-ittabaɛen? Normalement, c'est des psychologues. Mi nekkni, les psychologues nbeddel-it, akka i yura Rebbi, akka i yebɣa Rebbi. Ad d-ixalef Rebbi. Ala a gma. Faut soutenir psychologiquement nos enfants, nos adolescents. Iwalan axxam-nsen, axxam i d-yekker, i yelɛeb, i ibersi, i yeḥfeḍ tameslayt taqbaylit, iruḥ yuɣal d iɣed. Donc, ay Iqbayliyen, ur ẓriɣ ara d acu ken-yuɣen. Ayla-nwen jamais yettɣiḍ-iken. I ken-yettɣiḍen d ayla n medden. Ɣas ṭerṭurem akk ɣef wayen i ken-ibeɛden, meɛna ayen i ken-iqerben akk, ad treggulem fell-as, ad teqqnem allen-nwen fell-as. Lɛibad wukud i d-tekkrem akk, taddart i d-tekkrem, zzim-as aɛrur. Ad tettqabalem, wa theddrem, wa tettmeslayem, wa tettcekkirem, wa tettceqqirem, wa tettceffiqem iberraniyen. C'est vrai. Nesteṛḥib s uberrani akken yebɣu yili, lhiba s tt-id-nesnulfu. Meɛna gma xaṭi. Tagi tekfa. ad steṛḥbeɣ s gma, s gma aqbayli, anda yebɣu yili. D tagi i ilaqen, han iban-d kullec. Ay Iqbayliyen, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa i twaculin neɣ i tfamilin. Les accusés-agi, Larebɛa neɣ Tizi Raced, ki yehmen kan d Iqbayliyen, nebɣa ad nẓer ma yella wamek ad tawḍem ar twaculin-nsen. Mačči d tilivizyu ara iruḥen ar ɣur-sen, d kunwi. Akka am dɣa lbaxuc-agi, tessnem-t akk belli il n'était pas présent di la scène-nni deg yeḍra ubaxax-agi. Yella i temḍelt. Lbaxuc-agi, est-ce que tawacult-is peut faire un démenti? Est-ce que tawacult-is tezmer ad tessiwel i tmurt taqbaylit? Kun ihdu Rebbi aqcic-agi, ha-t-a d les preuves, llan wid i t-id-ifilmin ahat, i le moment-nni i yella ittemḍal aytma-s-nni yemmuten, iqbayliyen-nni yemmuten. Bac akkenni adabu azzayri ad yettwaṭṭef, ad txenqeḍ belli aqcic-agi soit tfurṣim-t, soit ttorturim-t, soit tmenasim-t, soit txellṣem-t, soit ilaq ad tili lḥaǧa. J'aimerais bien aqcic-nni diɣen takit, aqcic-nni yeux bleus, i k-qqaren yeux bleus, est-ce que d ṣṣeḥ il a participé? Parce que d'après kwen nettwali les vidéos, d adabu amesbaṭli, c'est la DRS, c'est les agents de la DRS, de la police n Larebɛa qui sont complices. On n'a rien, les Kabyles n'ont rien à voir. Les Kabyles ur t-nɣin ara. Ur t-nɣin ara Iqbayliyen. Mi ara d-iruḥ upulis, tkerrust la police, ad k-yini d wagi i yesserɣayen. Donc c'est la police, c'est la faute à la police, c'est pas la faute aux gens i izeɛfen. Wa yerɣa-yas lmal, wa yerɣa-yas, llan wid izeɛfen, c'est normal. Ah, c'est normal, il y a une réaction. Ma twalaḍ yemma-k terɣa, aytma-k rɣan, lkuri-k yerɣa, tizemrin-ik rɣant, lexlawi rɣant. U d la police ara k-d-yawin abɛaḍ, ad k-tini ata wagi i yesserɣayen, wa k-t-id-ḍeggren. C'est normal ad tewteḍ, ad tregmeḍ, ad tenɣeḍ, ad tgezmeḍ. Heureusement, Leqbayel, c'est pas de leurs habitudes. Même lukan i t-id-ḍeggren vivant, ur t-neqqen ara Leqbayel. Ay t-yenɣan d kunwi. Les vidéos llant, mazal ta. Arrac-agi akk i d-iheddren, heddreɣ i Leqbayel. Wagi s-yennan, wagi i d-yerran Mellal diɣen takit, i k-yennan nekkini ixdem la photo, wwin-as, nekkini bɣiɣ, wala wagi, yenna-t a buybuy-agi, lbaxuc-agi. Imawlan-is, yesɛa imawlan, ils vont réagir. Kunwi wid i t-yessnen, ad truḥem ar wayetma-s ma yesɛa, ad truḥem ar baba-s. D mmi-k, tebɣiḍ ad t-tdifundiḍ neɣ tebɣiḍ ad t-teǧǧeḍ ad yerku i lḥebs? Ad d-yini la vérité. U réseaux sociaux ad ḥerṣen. U les vidéos-ines, ma yella d ṣṣeḥ ur yeḥdir ara, ad llant les vidéos i temḍelt. Llant les vidéos, l'heure-nni gi yella i temḍelt, l'heure-nni gi yella le crime-agi. Aṭas n warrac i walaɣ wwin-ten-id, ur ttemcabin d amcabi. U yerna qqaren-d nekk i ixedmen akka, nekk i ixedmen akka. Sɛan tiwaculin. Tiwaculin-agi-nsen sɛan les Facebook. Ad zemren ad ɣ-d-kontaktin, ad xedmen les démentis, ad ketben belli mačči wayna, mačči d mmi, la photo-ina mačči d mmi wihin. A tura ma yella xellṣen kunwi d kunwi, ma yella kul tawacult bac ad teskiddeb, ččuren-as aɛebbuḍ-is. A gma, nekk mačči ur k-ḥsibeɣ ara d aqbayli. Daɣen takit wigi umi qqaren akka, awen-d-nefk 100 melyun, 150 melyun. neɣ ad wen-nefk ixxamen anda nniḍen. Ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Ṛebbi. Fkan-ak-d axxam, ṭṭef-it, bien sûr. Ad tesdariḍ arraw-ik deg leɛḍil. Ma ur ttserriḥ ara i uxxam-ik, ur ttserriḥ ara i wayla-k. Ur zznuz ara, ur ttabunduni ara. Ma fkan-ak-d 100 melyun, mačči tewwiḍ-tent parce que tezzenzeḍ idammen n mmi-k neɣ acu. Parce que nekkni s Leqbayel ur nesɛi ara idrimen. Ulac acu nezmer ad k-nexdem. Nekkni mazal, on n'a pas d'argent, on peut rien te faire. D lḥeqq-ik ma teṭṭfeḍ-ten. Mačči d abeddel i ten-tbeddleḍ s tmegreḍt n mmi-k. Mi d lḥeqq-ik. D lḥeqq-ik lpitrul-nni setten acḥal aya. Ka d-iniɣ ṭṭef-iten. Ad d-terfdeḍ meqqar iman-ik. Ad tsellkeḍ aqerruy-ik. Parce que nekkni ẓriɣ belli d acu lemɛawen i nezmer ad k-nexdem. Ur nezmir ara ad k-d-nefk 100 melyun nekkni. Nekkini d yiwen, je suis sûr et certain, ad d-nejmeɛ, ara walaɣ Leqbayel amek xeddmen, mi s-tewweḍ ɣer lǧib-is, ma d aberrani, ad ten-id-issufeɣ. Ma d aqbayli, wellah ma tewwiḍ duru. Voilà. Akken ka, akka ara nkemmel, ara ttwaliɣ axaṭer ayagi akk yeḍran i tmurt taqbaylit, 220 morts. Mazal ad xeddmen iṭabluyen n Ǧamal. D igerdan-nni yerɣan ur txeddmeḍ ara iṭabluyen, a yemma yemma-twen. Ha, ccmayet. Ǧamal-agi mačči d nekkni i t-yenɣan, nehni i t-yenɣan. Ǧamal-agi ur yerɣi ara daxel umadaɣ akka rɣan 220. C'est vrai, iruḥ-d ad iseqsi, ma d ṣṣeḥ diɣ ur neẓri ara, xaṭer nekkni aql-aɣ nhedder kan. Iruḥ-d ad iɛiwen, yemmut i tmurt taqbaylit, xas nɣan-t nekkni ad t-nqader. Ad t-nger n widak yemmuten yid-neɣ, n widak yerɣan. Mais ur t-xeddmeɣ ara weḥd-s. Voilà. Donc, ay Iqbayliyen, ara tettwalim comment ils nous traitent. Ama d tilivizyuwat, ama mačči d lmakan-nni les terroristes. Menṭiqa Teqbayel, akka i t-id-yenna i TV4 winna. Uɣalen rectifiyen-t-id, mais c'est trop tard. La région kabyle, c'est des terroristes. Voilà ce qu'ils disent. Akka i d-qqaren. Ok, aytmaten, yettuɣaḍ lḥal. Ulac d acu nezmer ad nexdem. Ifassen-nneɣ d ilmawen. Lǧiban-nneɣ ferɣen. Lemɛawna gar-aneɣ ulac. Acu ɣ-yessawḍen ar wannect-a? D nekkni s yiman-nneɣ. Ur nemyeḥmal ara wwa gar-aneɣ ar tura. Mi ara d-heddreɣ akka di Fransa, ayhan ixemm-iyi-d yiwen un commentaire, ak-iqqar ruḥ-d ar da. Ad tenger yemma-k, 53 sna i ɛaceɣ dinna. Bac ay d-tiniḍ kemmini ruḥ-d ar da. Nekk asmi lliɣ dinna ur tettiwtel ara tmes. Akka tettili tura. Nekk asmi lliɣ dinna nettqerriɛ-iten. Ur sen-nesqizzib ara, ur nettawi ara s axxam. Mi kečč ay aṭeḥḥan, tettawiḍ-ten-id s axxam. Temliḍ-asen akk abrid. Ama d taddart, ama umadaɣ, neɣ teẓga. Kečč i d GPS-nsen. Ay awen ccmata. Donc, ay Iqbayliyen, natni, wid akkenni, ur neẓri ara lḥala-nwen i tellam. Qqaren-ak ḥaca win yewten d win yettewten i yeẓran. Qqaren-ak diɣ ḥaca afellaḥ i yeẓran amek iga wakal-is. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i ufellaḥ, ruḥ ẓẓu lleft, mačči d lbaṭaṭa. Netta i yeẓran acu ara yexdem, d akal-is. Daɣ netta, walit, kunwi, meyyzet. Ma ilaq ad teṭṭfem iṣurdiyen-agi, ṭṭfet-ten. Ma ilaq ad teṭṭfem ixxamen-agi, wen-d-fkan, awit-ten. Mais à une condition, win akinin d lbiɛ ad tezzenzeḍ idammen n mmi-k, xaṭi. D lḥeqq-ik. d iṣurdiyen-ik. Ahat ad tprofitiḍ entre-temps à la mémoire du proche-nni yemmuten, ad s-txedmeḍ aẓekka-ines akken ilaq, ad trétabliḍ axxam-ik i warraw-ik. C'est dur, ad teẓẓuḍ tizemrin. C'est normal. U ḥader, ur ttamen ara wa k-inin, oh, izzenz idammen n mmi-s, neɣ efk-as-ten-id keččini, a ccmata. Efk-as axxam keččini, a yiwen ccmata. C'est pas, mačči d, ur ẓriɣ ara amek ara wen-sfehmeɣ nekkini, lḥaṣun, d tagi d lɛeqliya-inu, d tagi d tamussni-inu. Tura lukan nezmir nekkni, la diaspora, neɣ dinna i tmurt taqbel nesɛa iṣurdiyen, ad k-nini xaṭi ur tettaṭṭaf ara ax 100 melyun. Xaṭi ur tettaṭṭaf ara tisura n uxxam ax axxam. Ulac a wladi, ur nezmir ara. Ur nesɛi ara. Ur nesɛi ara. Ok, Iqbayliyen, ssarameɣ-awen tafat, sseɛd, lehna, mais ma yella tettaxrem i tneslemt, tettaxrem i Iɛerbuben. Wagi ad tafem, ma yella nekk armi d asmi ttaxreɣ i Waɛraben i rebḥeɣ, armi d asmi ttaxreɣ akk i ddin n Ṛebbi d tneslemt i rebḥeɣ. Thennaɣ, je suis tranquille. Ay yettɣiḍin kan d tamurt taqbaylit, ay yettɣiḍin d kunwi, parce que jerrbeɣ, ayagi d-heddreɣ akk ɛeddaɣ-d fell-as, ayagi tesɛeddayem akk ɛeddaɣ-d fell-as. Tanemmirt-nwen. Je ne fume pas, j'ai jamais fumé dans ma vie. Je bois du vin, mais j'ai jamais fumé dans ma vie. Aql-i 63 ans, ad nexdem la course nekk yid-k ad k-ǧǧeɣ. Voilà, monsieur. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Cukkteɣ d aya kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Ad nseyyi ma yella wacu d-nelqeḍ akk sya ar ticki, ad nexdem diɣen live, wa nehḍret, wa d-ninit. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.